Bonsoir, bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. Voici le sommaire. L'homme d'affaires Feroz Keramuth, victime de fraude et de vol, il accuse son fils et sa belle-fille d'avoir monté le coup depuis plusieurs mois. Témoignage à suivre. Existe-t-il une politique de deux poids et deux mesures en faveur des touristes ? Malgré la circulation des variants, ils sont plusieurs à se balader sans masque, pas habitués à en porter dans leur pays d'origine. Ces vacanciers doivent toutefois respecter la loi du pays, rappellent les casernes centrales. À Rivière-du-Poste, une famille dévastée. Kajal, 41 ans, est décédée de la Covid-19 alors qu'elle n'avait aucune comorbidité. Les proches sous le choc. Tein Josh Oseni est retourné dans la maison où il a tué la femme de ménage de Quatre-Bornes. Le jeune de 22 ans a relaté comment il a agressé sa victime avec une paire de ciseaux. Lundi pieux pour les catholiques qui célèbrent la Toussaint en ce 1er novembre, fleurie à la tombe des proches disparus pour honorer leur mémoire, une tradition respectée même en temps de Covid. Et en fin de cette édition, les fans d'Alain Ramanisum seront gâtés. Le chanteur qu'on ne présente plus a lancé son dernier clip, Madame Marga, issu de son dernier album, Danser. Un père accuse son fils et sa belle-fille de fraude et de vol. Une plainte consignée au poste de police de Grand-Bois. Et c'est sur TikTok, sa plateforme de prédilection, qu'il a révélé toute cette affaire. Le père est très connu sur les réseaux sociaux. Il s'agit de Feroz Keramuth, homme d'affaires et fameux TikToker qui accuse son fils et sa belle-fille de l'avoir escroqué d'une somme de 350 000 roupies. Mo ti donn mo madam enn tipe kas lor so kont, e apepre, mo kapav dir ou, lor 295 000, enn som exak, lor enn labank. Me letan li'nn download Juice lor so portab, li trouv sif la lor Juice. Apre de trwa zour, mo trouv so portab avek so garson. Mo dir mo garson koumsa, be, portab la, kifer twa gos? Li dir mwa, be, pa gagn, li pena pa kre lor so portab, li'nn pran mama so portab, li pou get YouTube lor la. Mo dir li, ok, pena problem, me mo pa'nn pran kont ki li pe fer, ki li pa pe fer. Me finalman, avek letan ki mo'nn al kone ki dan so mama so kont ena 0 roupi. E anplis de sa, ena enn lot kont ankor, savedir de labank diferan. Dan lot la, la ti ena 55 000 apepre. Li fer ou 350 000. E lot la, la osi, kas la inn fini. Me selman lot la, la, li'nn tir sa par kart. So madam la inn cancel Juice depi dan so mama, so belmer so portab, li'nn avoy dan so portab. E anmemtan, li ti kokin so mama so kart, so belmer so kart didantite, so kart ATM, so ti karne ki ena so nimero kont lor la. Souvan defwa, so mama abitie al pran enn bann zafer dan sipermarse, li pe aste enn bann zafer lor Facebook, tousa. Me kan li pas so kod, li trouv so kod Juice ek so kod ATM parey, koumsa mem ki'nn kokin tou so kas. Mo pa ti expect ki mo garson pou fer enn bann zafer parey. Lerla, garson la inn dir, be, mam, pa mwa ki'nn fer sa bann zafer, parski mo pa konpran. Mo pa dir mo garson ki pa an tor. Li si an tor, parski li pa ti bizin donn so madam koudme pou pran so mama so portab pou amenn dan lasam. Inn gagn 3 semenn de sela, mo ti fer enn kes a stasion Grand Bois, ki CID Grand Bois pa'nn fer nanye ladan. Fode mo'nn al zwenn enn sef dan CID Rose Belle. Li'nn rann nou sa servis la. So landime mem, mo garson inn arete. CID Souillac, ki bann la ki'nn aret mo garson. Mo'nn plore, mo larm inn koule, kifer lakour mo ti ek sa kontra tifi la toultan, mo ti pe dir mo belfi, mo tifi. Me li'nn tray mwa, li'nn koul mwa, li'nn fer boukou erer ki zame ki apel zame mo pa pou bliye. Le fils a été arrêté et la belle-fille, qui a quitté le toit conjugal, dément toutes ces accusations. Mo dakor, ena de trwa kiksoz mo ti kone, wi. Ena de trwa kiksoz mo kone ki, komkwa zafer so mama ti pe donn li kas. Aster li pa vinn dir, sipa mwa mo pe pran so kart, sipa mo met Juice, sipa mwa mo pe kokin, sipa mwa mo droge, sipa ki zafer. Sa li toutafe normal, li fos. Koumadir, mo ti pe deza, koumadir, res separe. Ti gagn de mem problem, koumadir, swa pa ti dir nou al res dan lot lakaz. Lerla, koumadir, mo pran mo prop desizion, parski mo pa pou kapav res, koumadir, avek enn dimoun ki, koumadir, touletan, koumadir, li pa pe get mwa. Pou gagn 2 an depi mo laba. Me selman, zame, koumadir, ti ariv sa bann zafer la, zis ki, koumadir, kan mo'nn kite, zis met bann soz ki zame mo'nn fer. Pourtan, so garson ki'nn fer sa, so garson ek so labous inn dir, ti pe dir ki li'nn fer sa kas la. Mo ti dir madam. Wi, mo ti deza okouran, wi. Ki, koumadir, li deza marye. Mwa ek Zephyr, so mama, so papa, ti ena Deshi, Nilam, nou ti, koumadir, res, koumadir, mama tifi. Boukou zafer zot inn fer pou mwa, ki, koumadir, mo prop papa, koumadir, pa ti get mwa. Li swa pa ti get mwa, bout par bout, fer koumadir mo rod enn zafer, touletan li ti la pou mwa, li ti pe donn mwa. Me aster, akoz so garson, ki, koumadir, ti pe rant dan sa bann move larout la, depi sa, koumadir, li, mo pa kone ki'nn arive, li'nn fer, koumadir, li'nn fer mwa mem pas sa mal. Et nous venons de l'apprendre, la belle-fille vient d'être arrêtée par la police de Grand-Bois. Presque une semaine après son forfait, Shane Oseni est retourné sur les lieux du crime ce matin. Ce jeune de 22 ans, habitant Cité Bassin, Quatre Bornes, est accusé du meurtre de Sabil Tarou mardi dernier. Il a raconté aux enquêteurs comment il a agressé sa victime de 55 ans avec une paire de ciseaux. Celle-ci l'avait surpris en train de cambrioler la maison. Le suspect a été reconduit en cellule policière. Dans l'actualité également, la liste des victimes de la Covid-19 s'allonge. Parmi les derniers décès recensés, celui d'une mère de famille de 41 ans qui habite Rivière du Poste. Kajol a rendu l'âme durant le week-end et selon ses proches, elle ne souffrait d'aucune comorbidité et était doublement vaccinée. Ses proches sont sous le choc. Enn semenn pa malad. Li ti al maryaz, tou, li bien, li manze, bwar, zis enn de zour. Dokter finn vini, konbien finn peye? Li apenn so laparey, tousala, li finn amenn boukou kiksoz. Li met partou gete, li pe dir, li afekte ladan, toufe. Koumsa li pe fer. Li sonn lanbilans. Lanbilans vini, li monte, fini ale. E okenn, ba, zis aswar, 2 er fini mor. Medsinn, li finn bwar. Tou kiksoz nou pe donn li, seki kouraz, tou kiksoz kouraz nou pe done. Get enn zanfan ena pou li, enn tifi, 11 an. Tou kiksoz enn louvraz mo pa fer. Kwi manze, tou li ki donn mwa. Dan mo lame, ek tou dimoun mo dir get kouma mo belfi ete. Fami la, Reve Zangi, li dir, sa kalite dimoun pa pou gagn isi, kouma mo belfi, so tifi reste isi. Nou pa ti atann pou mor koumsa enn tout mo zanfan. Kisannla ki perdi nou, ki fini perdi. Ki nou kapav fer ma? Fini ale. Kot pou gagne aster? Pa pou gagne. Deryer bousi pa pou trouve mwa. Otan kiksoz li finn fer partou. Et suite aux critiques de l'opposition, une chambre froide a été aménagée à l'hôpital ENT à Vacoas. Elle est opérationnelle depuis lundi dernier et pourra accommoder une quinzaine de cadavres, selon le directeur de l'hôpital ENT. Lopital, se enn lopital ENT, alor pa'nn fer okenn, nou travay sou Regional Candos, alor nou pa'nn fer okenn provizion de mortier. E lerla nou dir, be, vi ke nou pe rant an lete, li pou poz enn problem, akoz nou pena mortuary, alor mo'nn konverti enn lasam an sanm frwad. Wi, savedir nou ekip li avek so bann air kondisione ki pou bes tanperatir la ziska 17 degre e ki ase pou prezerv enn lekor. Dakor, e li pou kapav akomod konbien lekor? 15 lekor. Non, pou konstrir enn lamorg isi, a ENT, li pou difisil akoz li demann enn ekipman ase spesial, swa la pou, wi, e de tout le fason, bann lekor la, li pa res plis ki 8 er tan, akoz li 6 er tan, 8 er tan maximum ki bann konpagni finerer la fini vinn pran ale. Ils sont plusieurs à dénoncer une politique de deux poids et deux mesures. Depuis quelques jours, des touristes ont été aperçus dans les lieux publics sans porter de masque et sans être inquiétés par la police. Pourtant, le règlement est clair. Vous risquez une amende ne dépassant pas 500 000 roupies en cas de non-respect du port de masque. Interrogée, la police affirme que la loi du pays est suprême et que tout le monde doit respecter la loi. La police ne dispose pas de chiffres concernant le nombre de touristes verbalisés depuis le 1er octobre. Nou fer resortir ki lalwa konsernan bann zes baryer, bann regleman ki nou ena, par exanp, le port du masque, physical distancing, be, li aplik pou tou dimoun, san distinksion okinn, ke se swa touris ou mem Morisien, zot tou trete parey. Seki pa pe port zot mask, pa pe respekte bann zes baryer, nou pou pran zot, verbaliz zot pou sa, hein, nou pou ena fix penalti ki nou kapav servi, e lamann li 2000 roupi. Le komiser de polis finn fer enn rankont avek tou bann divisional commanders, bann responsab de diferan inite e departman, e kot le mo dord finn done pou ena enn deplwaman pandan sa wikenn la, bann konze ki nou ena, e mem odela, kot nou pou met boukou lanfaz lor bann zes baryer, bann protokol saniter ki finn promilge. Nou demann la kolaborasion de tout un chacun, ke se swa Morisien ou mem touris, e ki zot respekte bann zes baryer, parski lalwa aplik pou tou dimoun. Y a-t-il un traitement de faveur envers les touristes ou un relâchement de la part des autorités ? À savoir que dans plusieurs pays en Europe, comme la France ou l'Angleterre, le port du masque n'est plus obligatoire. Le directeur de la Mauritius Promotion Tourism Authority, Arvind Bundhun, déclare que ce n'est pas le cas et que les touristes doivent également respecter la loi. Nou pa kapav ena enn politik de pwa e de mezir. Donk, li extrememan inportan ki touris osi realiz linportans lindistri. Donk, li obligatwar ki bann touris port zot mask kan zot sorti an piblik, kouma tou bann Morisien. Moris ena enn kart metres a zwe o nivo de la promosion. Donk, o nivo bann atou ki nou met an avan, se lasekirite saniter. Donk, mo panse ki bann touris ki pe vinn Moris an nonb azordi, zot pe swazir Moris par rapor a bann zes baryer e lasekirite saniter ki pe prevalwar. L'actualité revient dans quelques instants, juste après cette page de pub. Les catholiques célèbrent la Toussaint en ce 1er novembre. Hommage est rendu aux acteurs de la liturgie chrétienne qui ont été canonisés par le Vatican. De nombreux Mauriciens se sont rendus à la messe ce matin et, comme le veut la tradition, même si la fête des morts sera observée demain, des Mauriciens se sont rendus au cimetière pour fleurir les tombes de leurs proches disparus. La Toussaint, li enn gran kiksoz pou mwa dan mo lavi. Parski nou enn kretien, nou bizin fer sa fet la pou tou letan, ziska pou lavi, pou lamor. La direksion de tou bann sin, nou siport tou, dan tou moman difikilte, dan tou, nou siport tou, nou vinn nou lames, nou al nou simitier. Be, la Toussaint, li reprezant lafet de tou le sin, sirtou bann sin ki nou pa kone, bann personn ki desede, sa osi. E la, donk, la, nou pe al simitier, nou pe al rann omaz nou bann fami, bann sin, bann sin ki nou pa'nn trouve, Per Laval, tou sa. La Toussaint, c'est-à-dire, on est appelé, tout le monde est appelé à vivre saintement sur cette terre. Hein, on doit vivre avec tous les commandements que Dieu nous a donnés. On doit mettre en pratique la parole de Jésus, la parole de Dieu, et pour que nous soyons saints. Se enn fet de tou le sin, e nou vinn isi pou priye pou tou bann sin e pou la personn ki desede, tou sa, pou lezam di pirgatwar. La Toussaint, c'est une grande fête pour les chrétiens. Se sa ki nou oblize ki nou vinn sa lames la toulezan kan fet de la Toussaint, an ka ke nou pa malad. Se sa ki donn nou soz, kouraz, lafors, kan nou dan lapenn. Et justement, cette tradition de fleurir les tombes fait les affaires des fleuristes. Cette année, les bouquets et les tiges coûtent plus cher, une hausse de 5 à 10 roupies par fleur, et le budget devient conséquent en ces temps difficiles. À la rue Bourbon, à Port-Louis, certains fleuristes affirment qu'ils roulent au ralenti depuis la pandémie, à l'instar de Rajesh qui affirme n'avoir d'autre choix. Ti ogmantasion, me pa tro, sa rant dan gro. Konbien par la inn ogmante? Non, dizon ki krizantem ti abitie vann 3 pou 100. E la, nou pe vann li 40 roupi. Nou pe vann 5 pou 200. Non, ofet, kan pena nanye, me la, nou vann sa krizantem la 3 pou 100. Petet kapav enn ti fet, kapav ogmant enn tigit, non? Pour Jeshna, c'est le coût du fret qui est à blâmer. Mo bann fler inporte, akoz Covid, sa la, mo freight cost inn ogmante. Se enn de bann rezon ki fer mo bizin ogmant mo bann fler, me mo bann klian zot totalman konpran, zot pe aste zot fler. Mais il n'y a pas que les fleurs importées, nous explique Vicky, un autre fleuriste. Fler lokal, si definitivman, li osi pou monte, parski ki fer, ensektisid inn monte, pestisid inn monte, mindev inn monte, tou inn monte. Ki pou fer? Kouma klian pe dir nou, sa pe ki fer, bann kiksoz pe monte, enn sel repons nou pe dir, Covid, Covid, Covid. Pena swa. Pena swa. Une hausse qui se fait largement ressentir. Giulietta a dû réduire le nombre de fleurs qu'elle comptait acheter. Avan, mo aste enn fler roz 10 roupi, 15 roupi, me aster non, li vinn 20, 25, 30. E pa fasil, parski mo ena enn bidze, me aster, de la ou bidze, ou bizin plis, kot ou ti kapav aste, dizon, cinq fler, ou bizin aste zis de. Me ou bidze, ou lapey mem pa ase, kouma dir, pou fer sa. Aster, si ou mazinn 50 roupi, ou pe gagn, dizon, trwa, kat fler. Ou bizin mazine, ou pe gagn zis de, parski 1,25. Même si la plupart des fleuristes sont contents de reprendre leurs activités, ils affirment que renflouer les caisses reste difficile. Et demain, encore un jour férié, le pays commémore l'arrivée des travailleurs engagés. Depuis plusieurs années, des Mauriciens tentent de remonter leur arbre généalogique afin de retrouver leurs aïeux. Nous sommes allés à la rencontre de Rishiraj Kanhai, également chairman de l'Aapravasi Ghat. Ce dernier a pris quelques années avant de remonter son arbre généalogique. Be sa depi tipti mo ti fini gagn sa inklinasion la, pou mo kone kot mo bann gran fami inn vini, ki plas zot finn sorti e kouma zot finn vinn la, ki'nn pous zot. Be sa inn fer mwa fer enn ti istorik lor zot, ki mo'nn resi trouve, ki mo'nn resi kone. Bann dada inn vinn la parski dan Lenn osi ti ena bann problem. Mo gran dada ti vinn dan Lil Moris avek mo dadi. Zot ti sot dan enn landrwa ki apel sa Zila Ara, dan Pentekot. Zot pran zot bato dan Kalkata, dan enn bato marsandiz ki bannla finn vinn dan Moris. Kan zot vinn dan Moris, isi, zot trouve an 1867, Moris, so destine li pa fasil. Zot bizin travay boukou dir, zot bizin donn boukou, boukou sakrifis. Zot travay dan bann dir laber. Gouvernman dimande si enn dimoun pou donn mwa enn bout later, mo pou batir enn lekol. Mo dada finn donn trwa arpan later, enn gilbitier so zanfan, kot li donn gouvernman trwa arpan later. Azordi nou ena enn lekol dan non, dan nou gran non, pou nou gran dimoun, Sanat Kumar Kanhai Government School, kot 600 zanfan pe vinn lir. E bann zenn, mo fer enn lapriyer ar zot, join the team. Konn zot roots kot ete. Si ou pa konn ou roots, vedir ou pena enn idantite pou ou. Si ou le kre enn idantite, get kot to'nn vini, kot to ete e ki to pou vini apre dan fitir. Et pour terminer, notre volet culturel nous fait découvrir le dernier clip d'Alain Ramanisum ce soir. Madame Marga, issu de son album Danser, le chanteur a choisi ce long week-end festif pour lancer ce clip. Ton Simon en featuring sur ce clip. Vous êtes sûrement nombreux à l'avoir déjà visionné. Un extrait. Ki finn arive, pa kone ki ti rakonte sa zour la. Dan sa ki koze, aster pe mal rakite. Voye get Marga, ti servi baraz pou pas mesaz. Dan kontan koze dimoun, gete siklonn traverse. Siklonn traverse. Voye get Marga, ti servi baraz pou pas mesaz. Dan kontan koze dimoun, gete siklonn traverse. C'est la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivi. Très bonne soirée à vous.